Wow, galing naman eh. Baliktad. Oh, ang ganda naman eh. Wow, naman si Amira. Bebe. Mira. Lemon drain mo. Pati picture ang kadilo dito. Doon ka sa train. Alin? Halili ko na ka sa train. Wow, naman si Amira. Sakto lang. Paanda rin yung train niya. Siya din daw picture. Picture ka rin? Wow naman, Amira naman. Cute naman ni Nene. Dito. Amira, tingin dito, dali. Amira. Ganda. Wow naman, Amira. Sabi kayo Amira, tingin ng cute. Lala. Amira. Pot. Amira, spaghetti. Amira, Eti. Amira, spaghetti. Gusto mo? Picture kami na Nene. Nene! Amira!